Labang ke phao kaphek lo don atum. Labang ke dali lo. Lapen hapu alanglitum ta non thuk. Guys, chopon bom lo, lang bom lo. Oh, lahenlo la Diklu Sarpo aboha. Ke don atum non abang ke di la Diklu Sarpo pu laso aboha along hidolo, kadokave songsa do dak si do laplo. Non abang ke mane blood donation det pen di mari kethik pon tengan abang. Alangli ta dolo yo. Doctor lo alangli abang. Doctor lo lake. Blood donation along di alangli ta president kopine dodun lo alangli ta tame choro lo. Lapen ke lapu. Mata mane kecho nangpo adim lo pen. Kita do adim ke kita non. Tangte nanglang bom. Ke don mari non abang ke di la donation det pen di, non abang ke la group pen di dak si ang patik pon. La Diklu Sarpo aboha, laso adha ba lo tu don. Aleng do, kopinang lo, kopinang lo. Non ke bang ta do bom nang ta, nanglang bom don mari. Ke don mari non abang ke la lang abang nangpi bom lo yo. Ke don mari non abang ke la an van bom lo. Chobom cholong tunge, chobom. Oh, tot, tot. Oh, punat abang dolang. Pachetang sa. Sitting de madu apna me. Oka ne jibas na sitting lam ne mene. An chu, hai, an kangkrang, oke, wan chu. Karle de ho. Bangali ho, Bangali biryani ne. Bangali biryani tum ya lo kala hala pacha. Bangali, Bangali biryani. Bangali lo ho. Aphek, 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 dia tum ke. Aphek si chupo. Ini ke special ke. Dali jun ma. Bino. Oke, don, don, ring ason dopik, kadokave ta nahumri. Interesting. Nang lo. Nang bigang ko. Hao. Lihat ko nang bigang. Kona jat lo? Pasta. Aphek kona dui plate. Netum abang aphek si chupo. Aphek dui plate mana? Guys, chopon bom lo, nanglang bom ha. Non abang ke jo, lahai, ne jo bom. Do. Cholo ma, cholo, cholo, cholo. Ekdam, puna nang chocolate lo. Oke. Kadokave ta nahumri non, labang ke dali lo, don atum jo. Diklu Sarpo Hotel. Diklu Sarpo Dhaba. Aboha pu ba don atum. Sarpo boha an choran boha. Choran boha. Lahai lo he. Dak interesting pik lapen ke Karbi Anglong ta lason adim dolo, lasi kadokave pusitame akhelo perak tomat ke nahumri non lapen ke chodu nang. Di abang ke jo non abang ke ok aphek pavan toi lang mati di, non abang ok aphek pavan. Wow. Oh. Anke local apa udah rumah? Although, non kita na lang. Oh, don atum kaphek lo. Kaphek cube hedi. Interesting pik jo. Nice. Very tasty. Tumesen ko atum ke. Nahumri lo, don. Nangtum ta bang, Karbi Anglong. Oh, kadokave sitame nahumri lo. Dak Diklu Sarpo choran boha. Dong sa. Tangte don atum, nanglang atum mon, atum mon chulang. Non abangke, labangke phao kaphek lo don atum, labangke dali lo, lapen hapu alanglitum ta non chobom jo, kadokave aphan paklang lo, wan ta dolang lo. Wan ta dolang lo. Okay, don atum abangke chotang lap lo. Jo, inut banghini lang hen ta. Dai chotang lo. La netum a-batch lo mate netum a-group lo abangke dei. Lapu alangli anta le. Lapu na talang anta. Tangte don marli dak abang la-an lo. Anke non aphrang na hedi, dothulang kepaklang konti lasi nang tu tha don. Choro lo alangtum la, itum kedang la sai lo hedi, kacherap lo latum sai lo. Lasi Karbi side lo don atum, kadokave first time nanghumri non, lapen ke la menu rai mati dei, kadokave ta chinilo jo. Dak ke kethe keding atum CM EM ta vanglo don atum. Lapen ke nini aphrang sitame dak Jinu atum ta vanglo, lasi kadokave aphan sitame pachinilo don atum. Lasi nanghumri non, lasi interesting week. Mera the non ke. Okay, don atum, non abangke jo. Lapu na lo labang. Arum si dora be. Kadokave sitame nanghumri non la D'Cruz Sarpo boha along hedi, dak ketok ta dolo. Lasi kadokave aphan sitame paklang lo la adim abangke main road arai la Dokmoka le leng ko ya. Lasi kadokave aphan sitame nanghumri aphan si neli ahin pen sitame nangchoningri lo don atum. Tangte dan la-an avelo alam abangke pini a-vlog abangke dei. Mo next chetong thana. Bye bye.